Buenas tardes compañeros, el día de hoy volveremos a retomar algo de la mecánica ventilatoria. En esta ocasión serán los movimientos que se realizan en el tórax y la auscultación para detectar anomalías en las fases respiratorias. Recordando anteriormente, las fases respiratorias se dividen en dos, la inhalación y la exhalación. Recordando que la inhalación es en la cual el organismo inhala aire, tomando oxígeno y depositándolo en los pulmones para posteriormente hacer intercambio gaseoso y administrar ese oxígeno en la sangre y retirar el CO2. Posteriormente el CO2 va a ser retirado por medio de la exhalación. El día de hoy veremos dos movimientos utilizados para identificar anomalías en los movimientos torácicos, lo que es amplexión y amplexación, los cuales vamos a describir más a fondo. La amplexión y la amplexación nos permite determinar anomalías dentro de los movimientos respiratorios en la caja torácica. La amplexión examina los movimientos respiratorios en el eje anteroposterior del tórax. La amplexación determina los movimientos en los dos lados del tórax. La auscultación pulmonar nos permite identificar los ruidos anormales que se escuchan en los pulmones debido a una alteración en los patrones ventilatorios. Por medio de un estetoscopio lo logramos realizar en diversos puntos del tórax donde es perceptible identificar estos sonidos. Unos sonidos adecuados no mostrarán una alteración en el sistema respiratorio, más sin embargo hay diversos sonidos como son los estertores, las sibilancias, los cuales nos indican que el patrón ventilatorio tiene algún daño, no es correcto. Esto lo podemos observar en personas con alguna patología, algún trauma o hasta una reacción alérgica. Bueno, se le conoce como focos, las regiones donde se puede auscultar el paciente en su región pulmonar. El tórax, como podemos ver, tiene una cara anterior, posterior y laterales. La auscultación es de la misma manera. Tenemos focos anteriores, posteriores y laterales. Esto quiere decir que vamos a identificar o vamos a auscultar los ruidos en sus cuatro regiones de los pulmones, ambos, izquierdo y derecho. Los focos más conocidos, más importantes, son los basales, los apicales, los iliares, los interescapulovertebrales. Bueno, a falta de que no tenemos un modelo anatómico, una persona que nos apoye, vamos a utilizar unas imágenes para identificar los puntos en donde generalmente hacemos la auscultación. Esto es en la cara anterior, en la cara posterior y en las laterales, como habíamos comentado anteriormente. Recordando que es recomendable que el paciente esté desnudo en lo que es su región torácica y poder escuchar adecuadamente los ruidos pulmonares.